Bu yolculukta yalnız değilsin. Burada anlatılan her hikaye biraz insan olmakla ilgili. Biraz hata yapmakla, biraz geç fark etmekle. Eğer bu tarz hikayeler sana da dokunuyorsa, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü burada sayılardan çok aynı duyguda buluşmak önemli. Birlikte büyüyelim, birlikte düşünelim. Şimdi sessizce dinlemeni istediğim bir hikaye var. Bağırmıyor, acele etmiyor ama doğru sandıklarımızın bizi nereye götürdüğünü yavaş yavaş gösteriyor. Bazı insanlar yanlış yaparak değil, hep haklı kalarak kaybeder. İşte bu hikaye tam olarak bununla ilgili. Sabahın o saati insanın kafasını en çok kurcalayan zamandır. Güneş henüz tam yükselmez. Sokaklar uyanmakla uyanmamak arasında bir yerde durur. İşte o saatlerde insan kendisiyle baş başa kalır. O da her sabah olduğu gibi erkenden uyanmıştı. Saat çalmadan, alarmı beklemeden. Çünkü bazı insanlar için alışkanlıklar saatten önce gelir. Mutfağa geçti. Çaydanlığın altını yaktı. Pencerenin kenarına dayandı bir süre. Karşı apartmanın duvarına vuran ışığı izledi. Bir şey düşünmüyordu aslında. Ya da düşündüğü şeylerin adını koymuyordu. İnsan bazen düşünür ama farkında olmaz. Yıllardır da öyleydi. Sessiz, düzenli, kimseye yük olmayan biri olarak bilinir, iyi adam derlerdi arkasından. Kötülüğünü gören olmamıştı. Ama iyi olmak her zaman doğru olmak anlamına gelmiyordu. Bunu o zamanlar bilmiyordu. Çaydanlıktan yükselen ses düşüncelerini böldü. Bardağa doldurdu çayı. İlk yudumu aldıktan sonra içinden geçen cümle tanıdıktı. Ben elimden geleni yapıyorum. İnsan en çok bu cümleye güvenir. Çünkü içinde bir savunma vardır, bir kalkan gibi. Giyindi, evden çıktı. Kapıyı kilitlerken anahtarı her zamanki gibi 2 kez çevirdi. Sokak serindi. Ayak sesleri boşlukta yankılandı. Yürürken fark etmediği şey şuydu. Aynı yolu her gün geçiyordu ama her gün biraz daha ağır yürüyordu. Sanki görünmeyen bir yük vardı omuzlarında. Otobüs durağında bekleyen birkaç insan. Kimse kimseye bakmıyordu. Herkes kendi içine dönüktü. Otobüs geldiğinde her zamanki yere oturdu. Cam kenarı. Çünkü dışarı bakınca içi biraz susuyordu. Geçtiği sokaklar, dükkanlar, kaldırımlar hepsi tanıdıktı. Ama tanıdık olmak, rahatlatıcı olmak zorunda değildi. Bir durakta genç bir çocuk bindi. Ayakta kaldı. Göz göze geldiler kısa bir an. Normalde yer verirdi. Ama o gün vermedi. Nedenini bilmiyordu. Yorgunluk dedi içinden. Ben de bütün gün ayaktayım. İnsan bazen küçücük bir kararı önemsiz diye etiketler. Sonra o etiket yıllar sonra karşısına çıkar. İş yerine vardığında her şey her zamanki gibiydi. Masası, sandalyesi, duvardaki saat. Zaman tıkır tıkır ilerliyordu. Ama kimse fark etmiyordu. Çalıştı, işini yaptı, kimseyle tartışmadı. Kimseye bağırmadı. Ama günün sonunda içinden geçen cümle değişmemişti. Ben elimden geleni yapıyorum. Bu cümle onu rahatlatıyordu. Çünkü sorgulamayı erteliyordu. Akşam eve dönerken aynı sokaklardan geçti. Ama bu kez adımları daha yavaştı. Çünkü insan gün boyunca kaçtığı düşüncelerle en çok akşam karşılaşır. Kapıyı açtı, evin sessizliği onu karşıladı. Işıkları yaktı, ayakkabılarını çıkardı. Bir sandalyeye oturdu. Ellerini dizlerinin üstüne koydu ve ilk kez o gün kendine şu soruyu sordu. Gerçekten elimden gelen bu mu? Cevap hemen gelmedi. Gelmediği için de canını sıktı. Ve işte o an hikayenin yönü yavaş yavaş değişmeye başladı. Sabahları insanın kendine en çok güvendiği anlar, çoğu zaman en az sorguladığı anlardır. O da öyleydi. Hayatını düzene sokmuştu. Planlıydı. Ne yapacağını, ne zaman yapacağını bilirdi. İnsan böyle olduğunda fark etmeden şuna inanır. Ben diğerlerinden biraz daha farkındayım. Bunu yüksek sesle söylemez. Hatta söylemez bile. Ama davranışlarına siner. O gün iş yerinde yeni biriyle tanıştı. Genç bir kadındı. Ses tonu çekingen,
Bakışları kararsızdı. Masasının yanından geçerken duraksadı. Bir şey sormak istiyor gibiydi ama emin değildi. O başını kaldırdı. Kibar ama mesafeli bir ifadeyle baktı. "Evet," dedi. Genç kadın birkaç kelime söyledi. Cümleleri yarım kaldı. Ne demek istediği belliydi aslında. O dinledi. Ama dinlerken içinde şu cümle dolaşıyordu: "Bunu herkes bilir." Cevap verdi. Doğruydu. Açıklayıcıydı. Ama içinde bir şey eksikti. Şefkat. Genç kadın teşekkür edip gitti. Arkasından bakarken içinden geçen şuydu: İnsan biraz da kendi öğrenmeli. Bu cümle onun için mantıklıydı. Çünkü o her şeyi kendi öğrenmişti. Kimse elinden tutmamıştı. Ya da öyle sanıyordu. Öğle arasında masasında yalnız oturdu. Telefonuna baktı. Bildirimler, haberler, gereksiz konuşmalar. Hepsini hızlıca geçti. Çünkü zihninde kendine ayırdığı bir alan vardı. Ben boş işlerle oyalanmam. Bu düşünce onu güçlü hissettiriyordu ama aynı zamanda yalnızlaştırıyordu. Akşamüstü ofiste küçük bir karışıklık oldu. Bir belge yanlış hazırlanmıştı. Hata açıkça ortadaydı. Herkes birbirine baktı. Sessizlik çöktü. O ayağa kalktı. Sesi sakindi ama tonunda bir kesinlik vardı. "Bu iş böyle yapılmaz," dedi. Kimin yaptığını söylemedi ama herkes anladı. Genç kadın başını eğdi. Yanlış onundu. O an içinde bir tatmin hissetti. Kötü bir tatmin değildi bu. Daha çok doğruyu söylemek zorundaydım hissi. İnsan kendini böyle ikna eder. Akşam eve dönerken yürüyüş yolunu uzattı. Hava serinlemişti. Ağaçların yaprakları hışırdıyordu. Bir banka oturdu. Çantasını yanına koydu. Yanına yaşlı bir kadın oturdu. Elinde küçük bir poşet vardı. Bir süre sessiz kaldılar. Sonra yaşlı kadın sanki uzun zamandır konuşuyormuş gibi söze girdi. İnsan bazen doğruyu söylüyorum sanırken karşısındakini susturduğunu fark etmiyor. O irkildi. Bakışlarını çevirdi. Yaşlı kadın ona bakmıyordu. Uzağa dalmıştı. Tesadüf dedi içinden. Herkes böyle şeyler söyler. Ama cümle içini rahatsız etti. Bir şey demedi. Bir süre sonra kalktı. Eve vardığında aynanın karşısında durdu. Yüzüne baktı. Yorgundu ama güçlü görünüyordu. Ve kendine şu soruyu sordu: "Ben gerçekten kırıcı mıyım?" Cevap yine hemen gelmedi. Ama bu sefer gelmemesi onu rahatlatmadı. Çünkü insan kibirli olduğunu fark ettiğinde değil, fark edemediğini anladığında sarsılır. O gece uykusu bölündü. Bir rüya gördü. Aynı ofis, aynı masa. Ama bu kez herkes susuyordu. Ve suskunluk bağırmaktan daha ağırdı. Sabah uyandığında rüyadan kalan ağırlık hala üzerindeydi. Bazı rüyalar unutulur, bazıları insanın içine yerleşir. Bu ikinci türdendi. Yatağın kenarında bir süre oturdu. Ayağını yere bastığında her zamanki gibi güçlü hissetmedi. Sanki zemin biraz daha soğuktu. Hazırlandı, aynı düzen, aynı saat, aynı adımlar. Ama içindeki ses değişmişti. Daha az emindi. İşe vardığında masasında bir not gördü. Küçük, aceleyle yazılmış bir not. "Bir şey konuşabilir miyiz?" El yazısını tanıdı. Genç kadınınkiydi. Normalde bekletirdi. "Sonra gel," derdi. Ama bu kez hemen başını kaldırdı. "Gel," dedi. Genç kadın karşısına oturdu. Ellerini dizlerinin üstünde birleştirmişti. Gözleri dolu değildi ama yorulmuştu. "Ben istifa ediyorum," dedi. Cümle kısa, netti. Savunmasızdı. O bir an durdu. "Bu kadar erken mi?" dedi. Ses tonu yine sakindi. Yine kontrollü. Genç kadın başını salladı. "Burada yeterince iyi olmadığımı hissediyorum." Bu cümle bir anda havayı değiştirdi. Çünkü o bu cümleyi yıllar önce kendine defalarca söylemişti. "Kimse seni kovmadı," dedi. "Bir hata yüzünden böyle karar verilmez." Genç kadın gözlerini kaldırdı. İlk kez net konuştu. "Ben hatadan korkmuyorum," dedi. "Yanlış yaptığımda küçük hissetmekten korkuyorum.
Bu cümle onu yerinden oynattı. Ama belli etmedi. Hayat böyle, dedi. Kimse kimseyi kollamak zorunda değil. Cümle ağzından çıktığı anda içinde bir şeyin çatladığını hissetti. Genç kadın ayağa kalktı. Teşekkür etti. Kapıya yöneldi. Tam çıkarken durdu. Arkasını döndü. Size kızmıyorum, dedi. Zaten kızsaydım kalmaya çalışırdım. Kapı kapandı. O an ofis her zamankinden daha sessizdi. Saatin sesi bile rahatsız ediyordu. Gün boyunca kimseyle konuşmadı. İş yaptı ama çalışmadı. Cümleler, belgeler, ekranlar hepsi anlamsızdı. Akşam eve dönerken yine aynı bankın yanından geçti. Durdu, oturdu. Yaşlı kadın yoktu. Bir süre boşluğa baktı. Sonra fark etti. Ellerini dizlerin üstüne koymuştu. Tıpkı sabah evde yaptığı gibi. İnsan bazen aynı duruşta iki farklı gerçeği yaşar. Eve gittiğinde telefonu çaldı. Numara tanıdıktı. Annesiydi. Uzun zamandır aramamıştı. Çünkü konuşmalar hep aynı yere varıyordu. Açtı. "İyi misin?" dedi annesi. Bir an sustu. Sonra ilk kez yıllardır şu cümleyi kurdu. "Bilmiyorum." Telefonun ucunda kısa bir sessizlik oldu. Sonra annesi yavaşça konuştu. "Ben senin kadar güçlü olamadım," dedi. "O yüzden hep susmayı seçtim. Ama sen susmayarak güçlü olduğunu sandın." Bu cümle bir tokat gibi gelmedi. Daha beteri oldu. Yerine oturdu. Gözleri doldu ama ağlamadı. Çünkü bazı fark edişler gözyaşından daha ağırdır. O gece aynaya tekrar baktı. Bu kez güçlü görünmüyordu. Ama ilk kez gerçekti. Ve kendine şunu söyledi. "Ben doğruyu söylemedim. Ben üstünlüğümü konuşturdum." İnsan kibirli olduğunu fark ettiğinde değişmez. Ama kibriyle bir başkasının yolunu kapattığını anladığında artık eskisi gibi yaşayamaz. Ertesi gün işe gitti. Genç kadının masası boştu. Sandalyeye baktı. İçinden geçen şey şuydu. Keşke. Ama bazı kelimeler çok geç söylendiğinde bir anlam taşımaz. O gün ilk kez birine yardım ederken durdu. Nasıl söylediğini düşündü. Ne hissettirdiğini düşündü. Çünkü artık biliyordu. İnsan bazen haklı olduğu için değil, haklı görünmek istediği için kırar. Ve bazı kırıklar asla ses çıkarmaz. Ama bir ömür yankılanır. Bazı hikayeler bittiğinde insan hemen konuşmak istemez. Bir süre sessiz kalır. Çünkü anlatılan şey bir başkasının değil, biraz da kendisinin hikayesidir. Belki bu anlatıda kendinden bir parça buldun. Belki de sadece dinledin. İkisi de yeterli. Eğer bu hikaye sende bir düşünce bıraktıysa, kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bu yolculukta benimle kalabilirsin. Burada acele yok. Bağıran cümleler yok. Sadece insan olmak var. Bir sonraki hikayede belki başka bir hayatı dinleriz ama yine kendimize dokunuruz. Dinlediğin için teşekkür ederim. Sessizliğin bile bir anlamı varsa bu hikaye